Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Welcome to Rohingya Entertainment. Añí óilam de Shorif Hossain, onorar muntu. Aijja uggwá video loi házir óiyi, ekkán message hísabe óre, añár zedún Rohingya koum asé, inore hoibolla añáttu mone hoór, to onorar muntu video loi házir óiyi, hotágan zahir goríbolla buli. Añár hotágan onora diyan di amol goríyore first to last fúniba buli añí acá gorír. Añár ekkán báfonor modde aiccé de ki hoilé, bout báiyain to fúni, bout báiyaine añáre nize hoiyé de asé, mani añárar koumor bútore, añára olfo gorí koum, olfo gorí koumor bútore part part beci. Iyót hodún, uwát hodún, iyót hodún, endilla hodún, endilla part part añára obonot. Tóile yiánor mazé tuáñr báfane ki aiyé, ar tuñí koumore ki message dito lagó, endilla báiyaine yó ekkán yar age hotá hoilde asé, añí yó báfiyor ekkán endilla hoibolla onorar muntu házir óiyi de. Toi añí baittar mazé hoito lagiyum, añí uggwá onorar bái, añár nam óilde Shorif Hossain, Rohingya Entertainment channel or torfóttu. Toi añí onorare hoito lagiyum, bari gorí ki houm hoilé, añárar bútore zin yar age ógiyoi, hín ógiyoi, zin ógiyoi hín hoilé yó nuaibó. Kiyá hín ógiyoi de tolla yián gom óiye ba hóraf óiye, yián ógiyoi, tóile añárar bútore dhoilla bodhoilla zetón part part party ókkol asé, dhoilla bodhoilla group ókkol asé, yar age kissú guzori giyé de group asé, ehón laiccé, ehón zobanar mazé solér kissú group asé. Tóile iínor torfóttu faida óiye ba bura óiye, añí yián hoito no sair, añí kiyá no sair, añí hoikká sair hoilé, ziín añárar torfóttu ógiyoi, ziín añárar koumor torfóttun ógiyoi, ziín guzori giyói, hín guzori giyói, hín añára onora hoilé noóibo. Ziín noóiyo, sérem to óibar asé. Faille meérbani gorí añí one hín rukí faille fottí ezzon afosor mazé añára ki hoó de hámdordi, añárattu dhoilla bodhoilla party asé, añára olfo gorí koum, tóile hoggúa añára bout hoggúa fúnir party. Te añí hédun nam dóri óre nohoir, te onora to sino bekkúne zano fúnor. Nobuzó ze bekkún party añára eggúa óiyore, zen niki fottí koumottún asé uggúa fighter. Tóile hámaka añárattú uggúa hámaka fighter, fighter or zorurot, fighter sára honó ham noóibo, dini mikká laibo, politic goróiya laibo, fighter goróiya laibo. Te hísabe bekkúlun politic ók, fighter ók, ene añára public ók, endilla bekkúlun am fam bekkún miliyóre, ek óiyore. Tóile ziín añára group part part ói táki, iín bekkún ek óiyore. Kiyólla añára part part ói táki, yián añára báfiyóre, sárme zodi añára ek matá háte zodi ham gorí de óile, bekkún ek óiyore zodi ham gorí de óile, ek báfa goittó sai de óile, tóile añárar ekkán ki hoó de bála ói aibó result, endilla añí dekír, endilla buzír. Añí uggúa cóñço manúic, ziín yar age zeto bosór guzori giyói, eto bosór eddur foijjonto onora ki ói aiccé, ki no ói aiccé, yián onora dekór. Ar sármottú yó añára yar zendilla asé, endilla óile aró sármottún añára hál honó ekkán noóibo. Zodi añára ettefak, ettehad, zodi añára bekkúlun mili no fari de óile, zargúa part part, yaggúa part, uaggúa part, yaggúa part, uaggúa part, endilla endilla zodi añára zabita dite part part óile, dui sair 10 zon, 20 zon loi, 100 zon loi, 200 zon loi, 1000, 5000 zon, 10,000 zon, endilla uggúa hotá example, endilla endilla zodi part part goi táki, tóile añára honódin añárar hók no faiyum, te añára honódin ekkán monzil moksud borabor foóñsi no faijjum. Zodi zetodin man añára ek nom mazé uçíyore ek kán ki hoó de, ekzonor, ekzon bukor mazé uzai loi no fari, 10 zonor hotá ek hotá mutabek gorí no fari, tóile ekzonolla ekzon háñsor no rakí, ekzonolla ekzon hámdordi baraiyóre héndilla zodi añára zetodin gorí no fari, hétodin man añárar hál ói aibó de héndilla ekkán no dekír, añár báfa óilde héndilla. Añí honíkkar hóraf no hoiyum, gom no hoiyum, te hóraf to asé, duniyar mazé gom o asé. Te hísabe gom o solibo, hóraf o solibo. Tóile ziín ógiyoi, hín ógiyoi, ziín no óiyo, sármottún, ziín óibar asé, hín zodi añára goittó sailé, bekkúlune mili zuliyóre, tóile añára hon surote gom óde héndilla gorí fari, héndilla báfi fari, ar ziín añára ebbáilla ebbái ducmon accílam, nattefak accílam, iín miliyóre, dustó boniyóre, tóile afosor mazé cúndor gorí mili zuli ham goríyóre, añárar loi ziín uldha asé, begairot koum, añárar ziín Ziíne añáráre genocide goijjé, ziíne añáráre ki hoó de decáre baiye, iínolloi añáráttu zodi aite mone hoilé, bekkúnottú añára miliyóre, ek óiyore, tóile añára mumkin zai fari dile, tóile añárar hal óibo de endilla. Añí dekír, añí uggwá gura manúic, añár buzón óilde dur, añár buzónottú zodi golti ói táke, añí hoiyí de zodi golti ói táke, onorá añáre maf goríba zodi beyadobi ó, golti ó. Añár ekkán buzónot ziyán aiccé yián, añár koumoré añí just share goijjí de dur, onoráttu zodi gom laile oinno báiyainore video share goríba. Tóile rakí, assalamu alaikum.